Message ɛn bɛ ŋä rɛc mi thiak thiak. Mi wa wä jany thin maybe 20 minute. Ka I don't think bä cop thin. Ko cɛn gɔrä bä wä nhiam alɔŋ. Malɛ, min ben ŋä rɛc, message dee wek kä White Army kiɛ gaan maar in te kä Nasir. Message dee wek kä gaan maar in te kä Nasir kiɛ White Army. Message dee wek kä yɛ. Thilɛ mi niw mi ben ŋä nhial duni wä nɛ ci waŋ dee duɔ nɛn mi lät yɛn kä internet. I feel like dee yɛ luäk. Ci wä mi jiääk alɔŋ. But gɔaa wä dee luäkdä, dee thop. Tɛth lɔcda kiɛ ɣän tɛth lɔcdä kɛ ɣöö gua̱th in te yɛn thi̱n tëë kɛ ŋa̱c dee a ŋa̱c ni ciaŋ ɣöö cia cop kä location ɛmɛ. Cia nyuur gua̱a̱mɛ, mi̱th yɛn gua̱a̱mɛ, mɔŋ yɛn gua̱a̱mɛ, cia nɛmɛ lat. I'm happy ɣöö dee ŋa̱c. Kä the only way dee ŋa̱c kä internet. Ŋot dee ciɛ duer kä yɛ. But go̱o̱rä wä bia ŋa̱c wä nɛ internet ci cieŋ kɔn kärɔ. Nɛy tin kɔn ala ji̱ tɛ̈r wun nyiŋ yɛ ka rɛy internet a. I̱ yɔl internet lɛl la low. Bia ŋa̱c wä internet a ci cieŋ kɔn kärɔ. Kä yɛn ci yɛn a target kä wi̱c kä South Sudan malɛ mi gɔaa. Dee nhɔk ɛ wä nɛnɛ mi cieŋ cia nyin kun thuɔr. Mi nhɔk yɛn ɛ wä nɛnɛ bi nɛy kɛ nɛn ɛn tin lät yɛn kɛ. Dee yɛn kɛ kueŋ kä group ni kɔn. Ɛn te mi lɛ yɛn kɛ yual lät. Bia kɛ yu kueŋ kä internet. Ba kɛ pur ɛ rup diɛw yɛ lɛ kɛn ɛ cum ni dee rɛ di̱i̱t ɛ mi gua̱a̱m bä lia̱a̱dun bee thi̱n. A kɛ guecdɛ. So bä ni suggestion ci ɛ kɔmɔ yɛ kɛ order ci ɛn kuäär. But ɛn ni muɔrun kɛ ɛn muɔrun. Ɛn a lar ɛn man White Army, I mean it. Kɛ gar kɔn te ko̱r kɛ ri̱ni gan kä. So guɛy jɛ dee yɛn thuɔr nyinikun ci wä dee yɛn a päl dee yɛn ka thur dee yɛn kiak dee kueŋ a live video dee yɛn kɛ record. Mi tɛth lɔcdun kɛ wä bi nɛy kɛ nɛn kɔn ci muɔrkun kɛ mi lät yɛn kɛ. Mi lät yɛn i̱ wi̱c. Dee yɛn kɛ kueŋ group ni kɔn. Ala group ni nyin kɔn ni ciɛk. Kɔn in cuŋ kɛɛl. Ci yɛn bia kueŋ kä Facebook in di̱i̱t. Te lät yɛn tɔ kɛn kulɛ wi̱i̱ a target ba kɛ ba location ni kun. Ba kɛ ŋa̱c kä ba ŋa̱c walɛ White Army min cɛ la̱t jɛ nɛn jɛ nɛn jɛ nɛn. Ba plan ni kun diaal jek thi̱n. Tɛth lɔcdun kiɛ jiɛk lɔcdun ba ŋa̱c kä video ni kun. Ɛ jɛn message mɔ ben ŋäc dee nhɔk ɛ ɣöö nɛnɛ. Dee yɛn lɛl private. Please. Ɛ tɛm lɛ yɛn ka lät. Bi cup kä company mi di̱i̱t thaat wec. Gua̱ndä power ran kɔn diaal ti thi̱n. Min go̱o̱rä bia ŋa̱cä. Gaŋ ni yɛn kɛ kumɛ. Ci gaŋ ni yɛn kɛ ɣa̱l ri yɛmɛ ti kɔn. Gaŋ ni yɛn kɛ kumɛ, kumɛ cia target ɔ. Go̱o̱rä wä bia guic kɛ wi̱c mi di̱i̱t. Go̱o̱rä wä wi̱c mi di̱i̱t bia kueŋ lät. Okay? Wi̱c mi di̱i̱t bia kueŋ lät. Wi̱c mi di̱i̱t go̱o̱rä bia kueŋ lät. Okay? Kuoth jɛn luäk rɔɔdu bi kulɛ nyɔk a luäk. Jɛn go̱o̱rä mɔ ɛn wä dee kam yɛ. Kɔn gaŋ ni kɔn kɛ kumɛ mɛ la kumɛ wecdan. Okay? Go̱o̱rä jɛ banɛ wi̱c mi di̱i̱t. Bia banɛ kueŋ lät kɔn diaal. Nhɔk ni yɛ wä bia kä thor, but kueŋ kɛ kä group, ala group ni kɔn bi nɛy kɛ bä nɛn thi̱n. Cua yɛ kueŋ kä wäl kɛɛliw. Mi bia jɔwdä bia wä liŋ, I believe bia jɔwdä liŋ. Please stop. Latdɛ nyin kun ala private. Cien te kun ma latdɛ nyin ŋa̱th bä. Ku yɛn plan tin kɔn ala dɛ ko cɛ kɛ nyuth yɛ. Cua yɛ tɛɛn kun. Kiɛ tɛth lɔaacdun. Kiɛ jiɛ lɔaacdun. Cua yɛ nyuth kumɛ. Dee yɛn ka kueŋ rɛy within a minute. Ba kä naŋ. Bikɛ plan kun wä jek rɛy dɛ, bikɛ plan yɛn bikɛ nan wä lat ba jek rɛy kä mi nan cia lat. Please. Jɛn nɔmɔ no̱o̱ŋ rɛc. Ɛ jɛn nɔmɔ no̱o̱ŋ rɛc ɛ ɣöö dee, I feel dee lar yɛn gaatkä. Kä guɔ̱ɔ̱r kä kä cɔw kä. Kä ɛn muɔrun for sure, ɛn man White Army. Please. Cua kɛ kueŋ kɛ live video. Kua kɛ record kɛ tin lät yɛn kä. Bia kueŋ group ni kɔn in ŋäth kɔn kɛ ci group ni diaal. Group ni ŋäth yɛn ŋäc cuŋ yɛn kɛɛl kä yɛn White Army. Please, Facebook gɔaa kä jiäk ɛ lar jiäk kä lar gɔɔy. Ɛn ji̱ tɛr kɛn ni cia ji̱ tɛr kɔn diaal rɛy internet. So please, White Army, Ji̱ Yimbur, please. Thora kɛ nyin kɔn privately cia yɛ kueŋ kɛ live video. Bia ku record, bia kueŋ group mi din ŋäth yɛn kɛ wä group mɛ jɛn group in cuŋ kɛɛl kɛ White Army. A mi ci ni secret a kueŋ thi̱n ɛ safe. Cɛ nɛy bi näk. Lo̱kä ni harm more mɛ bi ben. Ko̱r ja̱thin, yes, we know that. But a kɔn kɛ ci kä more information about ti lät kɔn kɛ ɛ gua̱a̱m mi bäär mi ni̱n ci kɔn cop thi̱n. Waŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw jakä Nathɛr. Jakä kui̱c mi kɛ White Army. But mëë pay tuɔɔk kiɛ easy mi di̱i̱t kä kɛ. Lo̱k lɔcdiɛn mɛ mi yɛn walɛ. Okay. So guɔ̱rkä, be careful. Jɛn min go̱o̱rä ɣöö dee ka̱m yɛn dhɔl in te kä Nathɛr. Thorɛ kɛ puc. Okay, welcome, man of God. Thorɛ kɛ puc. Cua yɛ wä kueŋ kɛ live video, okay? Kueŋ kɛ group ni tin kɔn in ŋäth yɛn group mɛ jɛn group in cuŋ kɛ nɛy kɛɛl kɛ riɛk wec. Cua yɛ wä kueŋ kɛ internet in di̱i̱t. Kuoth jɛn in luäk rɔɔdu. Bɛ yi kulɛ bä luäk thi̱n. Ci rɔ dee mi cua ro̱l nyaŋ kɛ bɛ Kuoth ɔ ka̱m raar jɛn. Unless mi ki̱n nɛn ɛ nyaŋ mɔ. Of course kɛ ki̱n nɛn bɛ Kuoth ɔ ka̱m raar rɛydɛ. But mi nɛn jɛ nyaŋ ɛ wi̱thin ɛ ŋäci. Dee tuɔk bä dee Kuoth pa rɛydɛ kɛ wi̱thin ɛ ŋäci. Okay. Kɔn luaŋni rɔ. Luaŋni rɔɔdan bi Kuoth kɔn kulɛ luak thi̱n. So ci lɔcdä tɛth ci ni ti gui̱c ti kɛ mɛn ni ti bi ɛ guic tɔ. Wanɛ jɛ wä di ni kui̱ŋ lät cien mac ni jɛ kɛ buɔ̱m. But I feel like we making a mistake somewhere there. Ram in ci kɔn a target ɛ kumɛ. Ci kɔn target ni jɛ lar kɔn ni wä no. Kɛ mi lät kɛnɛ cakɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ run nɛ kɛ run ti ɛ no. Ci kum yɛn nhɔk ɛ challenge. Okay. Ni ɛn gat mi tɔt mi kuëë ram mi di̱i̱t challenge. La rɔŋ thi̱n. La ya duɔ̱c, we all know that. Ɛn ba tɛ ram mi di̱i̱t ɛ jek nhiam dɛ kul te ni ŋän kual ɛ guɔ̱ɔ̱r ŋä ba la ɛ nɛɛnɛ. Mi kuëë ram mi di̱i̱t nyin kä ji̱ challenge. La ya päl wee ben yi piɛm. La ya päl wee ben yi piɛm. Ca ya luakɛ. So this is jɛn cäärä mi dee pa̱a̱r kɛ mi te kɛɛl kɛ kɔn. Please, Kuoth Nhial a yɛ puth. Malɛ mi gɔaa a Kuoth yɛ puth. And please be careful. That all I can say. It will be careful. Okay. Min pay tuɔɔk ciɛ mi tɔt. Kui̱ kɔn min nhiam min bey. But kɛ kui̱ kɔn kuanɛ rɔ luak. Kɛ dɔ̱ŋ dee ŋuan amath. Jɛn gua̱n dhɔ pek thin ɔ. A ba gak ba lɛt kä ti go̱o̱l. Ɛn bä kɛ wä lat. Ɛn ni Kuoth kɔn Kuoth kɛ cäŋ Kuɔth.